Wellah, aql-aɣ ur nufi ara lehdur ara d-nini. Ass-agi neḥzen, u yeḥzen wedrar s lmut unaẓur-nneɣ, Crif Ḥamani. Crif Ḥamani d ameddakel, nessen-it aṭas, aṭas, d lɛebd rqiqen, d lɛebd ittḥadaren iman-is, d lɛebd i d-ifkan azal d ameqqran i teqbaylit, iṭṭef-d taɣmert i teqbaylit, d lɛebd i yuran, d lɛebd i yecnan ɣef teqbaylit, d lɛebd i yexdem aṭas n lecɣal ɣef teqbaylit. Ass-agi anaẓur-nneɣ d amjahed gar yimjuhad. Ncallah ayen d-iǧǧa ad yeqqim i lebda. Wa ncallah yeǧǧa-d lbaraka i lkulli, i twacult-is akked cceɛb azzayri s umata. Aql-aɣ neḥzen aṭas, aṭas. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan. Dagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ ɣef gma-tneɣ Crif. Bon, nekki Lḥaǧ Lbacir, taddart n At Ɛica, la commune n At Yeǧǧer, dayra n Buzgan. Am akka d-yenna gma-tneɣ Ɛli Meẓyan, ass-agi d tagnit n leḥzen, d ayen qerriḥen, d ayen yuɛren. Mreḥba s wayen d-ifka Rebbi. Crif Ḥamani yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. Aql-ak twalaḍ acu lɣaci, ad ibarek Rebbi d-yusan ass-agi ar ɣur-s. Gar wani ɣ-iweṣṣa Crif Ḥamani, tagmat. Tagmat. Yenna-k telha tagmat ma tili, ulac i tt-yifen. I ɣ-ilaqen d tadukli, ɣas llit allen. Am akken neɛlem, yemmut lǧemɛa, lawan n lweḥda, meqbulet dduɛa. Ad nejmel dduɛa xedmet wid mi qbel dduɛa-nsen. Rebbi kemmel-id lḥeddat, lumuṛ akk tzemreḍ-asen, teɛfuḍ ddnub i lmerḥum, d ssamɛin i tḥessisen.